Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, teˇ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ, June ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Yuˇdaꞈ liꞈ ka naˆ ehˉ 22, 23 hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ liꞈ lehˬ, ka naˆ uiˍ ve teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ ka naˆ ehˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ liꞈ ka naˆ ehˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ la tuˬ ga piˇ-oˆ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ aˬ miˍ awˬ hk'aw lo g'awˬ taw-oˆ. Peuˬ leh kawˆ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ pa taw chaꞈ chiˆ k'ai ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ canˬ-oˆ. G'awˬ tawˆ leh cawˬ tu piˇ-oˆ. Maˇ hkawˇ teˇ hkawˇ maˇ hkawˇ cawˬ ve le. Yeˬ neˆ tuˬ goˬ vaˇ kuˬ lo hto. Iˉ kaˆ k'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ vaˇ hteh k'oˍ te leh sheh tawˆ piˇ a k'oˆ meh, vaˇ hteh k'oˍ te leh k'awꞈ caꞈ tuˬ piˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ gaˇ le, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve g'a mawˬ a kaꞈ maˇ ga piˇ leh, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tuꞈ hkanˍ k'ai tuˬ k'awꞈ te piˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, k'awꞈ caꞈ tuˬ piˇ ve, venˇbaˆ taˍ piˇ ve aꞈ kehˉ, k'awꞈ g'awˬ tawˆ piˇ leh cawˬ tu piˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ yaꞈ puiˉ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ gu te ve htaꞈ g'a keunˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ George Whitefield yawˇ bon maˍ ve htaꞈ pa taw, Robert Robinson tehꞈ meh ve haiˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma k'awꞈ pa leh, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. K'awꞈ gu te piˇ ve, k'awꞈ cawˬ tu piˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ, yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ cawˬ tu piˇ ve, g'awˬ tawˆ piˇ ve, cawˬ tu piˇ ve maˇ cawˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ la tuˬ maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ ve, cawˬ tu piˇ ve maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ chawˇ yawˇ hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Yaˍkoˆ htaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ ve, cawˬ tu piˇ ve maˇ cawˬ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Daˍviˆ htaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ ve, cawˬ tu piˇ ve maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ ve, cawˬ tu piˇ ve maˇ cawˬ k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ shaˍ lonˉ hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ ve, cawˬ tu piˇ ve maˇ cawˬ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hoˉ hpehꞈ la maˇ g'a. Maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ leh, maˇ suh puiˉ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw teˇ g'aˇ le le paiˍ puiˉ ve, chaw teˇ g'aˇ le le yaꞈ e puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ tu piˇ tuˬ, k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ chi ngaˬ hui g'a piˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ 24, 16 awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ paiˍ kaꞈ chi nyiˇ pawˆ tu la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw lehˬ teˇ pawˆ ceh paiˍ kaꞈ luˬ k'ai shoˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tu piˇ ve, g'awˬ tawˆ piˇ ve, kanˉ chi teˇ maˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yuˇdaꞈ liꞈ ka naˉ ehˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo g'aw taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn nyiˇ shehˆ awˇ maˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ la tuˬ ga piˇ-oˆ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve k'oˆ ve maˇ heˆ, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ-e ve, yonˍ yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ hk'aˇ cawˇ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ chi haˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ hk'aˇ cawˇ la tuˬ k'oˆ maˍ piˇ ve chi, na g'a tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve, hpehˇ baˬ k'oˆ leh maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ caˉ leh, maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw, yonˍ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ lo loꞈ la tuˬ loˍ jaˇ ve, k'o yaꞈ nyi awˬ co-e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ laꞈ peh jaˇ. Shaˍ laꞈ peh jaˇ. Bvuhˆ ve leh awˬ yehˬ keuˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca taˉ leh nyi ma pa leh Liꞈ hpu henˇ leh bon kanˉ k'awꞈ te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le. Shehˆ a pa henˇ ve, hkawꞈ a pa henˇ ve, teˇ hk'awꞈ henˇ a leh shaˍ laꞈ te chehˇ ve, teˍ daꞈ ehˉ teˇ pawehˇ ca taˉ a leh shaˍ laꞈ te chehˇ ve, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ maˇ henˇ jaw jaw te leh, chaw henˇ oˇ henˇ ca kaˇ henˇ a leh shaˍ laꞈ te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, maˍ yaꞈ sheˆ yaꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ ve cawˇ ve le maˇ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Beˍriˆ venˇ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ Liꞈ hpu yuˬ a leh hk'a dehꞈ hpeuꞈ g'aw leh fuiˍ puiˉ pehˍ puiˉ ve maˇ cawˬ. Nyi k'o, nyi Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˇ nyi awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ a shu yawˇ kaˇ gaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve hkawˇ ceh tiˉ na k'ai chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la chehˇ le. Yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpawˆ k'ai chehˇ ve, yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ piˇ k'ai chehˇ ve, heh htu yaꞈ k'o teˇ hk'awꞈ tiˉ k'oˆ ve, awˬ nawˉ teˇ hk'awꞈ cawˇ a k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve g'a caˇ k'oˆ kaꞈ, oˉ k'oˍ peu ve yonˍ hk'aˇ yaꞈ e laˇ k'o lehˬ, co co taiˍ taiˍ mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e g'aꞈ taˍ leh yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ biˇ yonˍ hk'aˇ cawˇ la tuˬ te taˍ ve yoˬ. Tawˇ pa te k'o, Raˍbiˆ chaw teˇ hpaˍ chaw nawˬ aꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ k'o suhˍ pawˆ hk'a gaˬ hpehˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hiˉ pawˆ gaˬ k'o maˇ hpehˇ kaꞈ hpehꞈ-aw, k'awꞈ vaˇ hpehˇ hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ ve naˉ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ. Hkawꞈ pawˆ suhˍ pawˆ hk'a gaˬ hpehˇ piˇ-ehˍ, awˬ leuˉ k'o maˇ hpehˇ kaꞈ hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, suhˍ pawˆ ceh tiˉ maˇ heˆ neˬ, suhˍ pawˆ suhˍ chi pawˆ le. Suhˍ pawˆ suhˍ pawˆ ve suhˍ chi pawˆ le, oˇ maˇ maˇ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˍ yaꞈ ve yonˍ yaꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ gu cawˇ piˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ chaw k'awꞈ teꞈ tu la ve a maˇ yonˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi ngaˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ viˉ paˍ lonˉ awˬ miˇ ma hui ve yaˇ maˇ cawˬ aˉ taˇ suh ve, ca taw awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ hui ve yaˇ maˇ cawˬ aˉ suh ve, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ hui ve, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hui ve, ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hui ve, ngaˇ g'aˇ hk'a peuˬ hui ve kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ aˉ suh ve, k'awꞈ teꞈ tu la teˇ nyi gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma le, awˬ viˉ paˍ lonˉ ve laˇ, awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ ve laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ na ve le, k'awꞈ teꞈ tu la ve a maˇ yonˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve kaꞈ maˇ na g'a leh nawˬ hui awˬ yonˍ yaꞈ ve. K'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chi, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha ve chaw daꞈ chaw kehˬ hk'a shuˍ le, hteˇ ve cawˇ ve chaw hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve awˬ g'aˇ i ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ g'a maˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve yoˬ. Yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve cawˇ ve loꞈ la tuˬ ngaˬ hui g'a maˍ g'a piˇ, g'a maˍ g'a sheˆ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ heˆ yoˬ leh maˇ heˆ te chehˇ pa taw yawˇ hk'aw hpehꞈ suh piˇ k'oˆ leh hpehˇ baˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn Yuˇdaꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn k'o, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ ve hk'aˇ suh k'ai ve chaw htaꞈ awˬ g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ ve ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ, shu nyi bawˬ laˇ kaꞈ g'a te tuˬ ve yoˬ mehˍ. K'o, awˬ nyi ma teˇ maˬ k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ aˬ miˍ awˬ hk'aw lo g'awˬ tawˆ piˇ-oˆ ve le. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo g'awˬ tawˆ piˇ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ hui htaꞈ maˇ g'awˬ tawˆ piˇ k'o, yawˇ hui htaꞈ yonˍ hk'aˇ heh cawˇ la tuˬ maˇ te piˇ k'o, yawˇ hui luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve, yawˇ hui luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve pa taw leh, hk'aˬ ma haˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ aˬ miˍ hk'aw g'awˬ tawˆ ve hk'e g'awˬ tawˆ Hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ kaꞈ g'awˬ tawˆ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ chi htaꞈ nawˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ hk'aw g'awˬ tawˆ ve hk'e yawˇ hui luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ gaˬ tuˬ g'a te tuˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ k'oˆ ve chaw peuˬ leh kawˆ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ-oˆ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ha k'aˉ k'oˆ ve, ha k'aˉ piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ shu aꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve cawˬ ve law. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw hui awˬ hk'aw lo kaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ naˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve pa taw, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ k'oˆ ve chaw ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ tuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ pa taw chaꞈ chiˆ k'ai ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ-oˆ. Chaꞈ chiˆ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ ve Yeˍsuˆ hk'a shuˍ, venˇbaˆ htaꞈ teˇ k'o nyi bawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ k'o haꞈ leh, ga piˇ ve teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon awˬ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve htaꞈ maˇ na leh, nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ htaˇ, k'awꞈ cawˬ tu piˇ tuˬ, k'awꞈ g'awˬ tawˆ piˇ tuˬ yawˇ ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ le. K'awꞈ g'awˬ tawˆ piˇ ve htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai tuˬ ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'ai leh g'awˬ tawˆ piˇ leh k'awꞈ cawˬ tu piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui aˉ paw cehˬ paˍ ve laˇ, iˉ shiˍ cehˬ paˍ ve laˇ, mawˬ k'o ngaˬ hui chaw k'awꞈ cawˬ tu leh teˇ maˬ yuˬ leh k'awꞈ tawˆ kaˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ cawˬ tu piˇ leh k'awꞈ ga piˇ tuˬ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ k'a chehˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ caꞈ tuˬ piˇ ve aꞈ kehˉ, iˉ kaˆ ca k'a chehˇ ve chaw htaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ leh cawˬ to piˇ tuˬ ve chaw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a chehˇ ve chaw, venˇbaˆ chaꞈ, yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ. Yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ k'o, yonˍ hk'aˇ cawˇ la tuˬ awˬ pon maˍ piˇ. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e chehˇ ve hk'e le k'a suh chehˇ ve mawˬ k'o, nawˬ hk'aˬ ma g'a tuˬ hk'aˬ k'a yaꞈ piˇ, yawˇ htaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ, ha k'aˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'awˬ tawˆ piˇ leh cawˬ tu piˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, yehˬ hk'aw k'a hk'aw maˇ k'oˆ, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˍ haꞈ sheˆ haꞈ leh venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ k'o, k'awꞈ caꞈ tuˬ piˇ ve aꞈ kehˉ g'awˬ tu piˇ tuˬ, g'awˬ tawˆ piˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ, ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui te g'a tuˬ, nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shiˉ pui hkawꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ caꞈ tuˬ ve chaw aꞈ kehˉ g'awˬ tawˆ piˇ leh cawˬ tu piˇ ve, kanˍ chiˇ piˇ ve, shu awˬ pon g'aˇ va kuiˬ g'aˇ yiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yiˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yiˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Shiˉ pui hkawꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ. K'ai tuˬ dawˇ taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ, te tuˬ dawˇ taˍ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ yaꞈ nyi awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh gu g'a hehnˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve teˇ hpaˍ hk'a leh ca g'a g'aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ law kuiˬ awˬ bon shinˉ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve henˇ jawˬ kuiˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ve kanˉ te kuiˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve, beˬ ve lawˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ha lehˬ dawˇ sha ve, yehˬ k'a teˇ maˬ le le G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ te taˍ htaˇ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o G'uiˬsha tawˍ laˇ tcuh laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ceh hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ ve yoˬ. Maˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ chi maˇ cawˬ. Yawˇ ve tehꞈ hk'aw hk'aw haꞈ yuˬ chehˇ ve, yawˇ sha ha lehˬ ve, yawˇ biˇ la chehˇ. Teˇ nyi bon k'ai peuˬ ve htaꞈ cuˇ luˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ. Awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw nawˬ zuhꞈ mehˍ chehˇ laˇ. Nawˬ ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ loˬ. Dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, nyi ma taˇ luˬ sheˍ. G'uiˬsha ceh hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ ve yoˬ. Maˍ taˍ ve awˬ ceuˬ Awˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˇ le le naˍ k'oˆ ve maˇ hpawˇ cawˬ. Hkui hteˇ maˇ hpawˇ tuˬ, yawˇ awˬ g'euˆ piˇ laˇ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ k'o, neˇ haiˬ htawˇ ca te luˬ maˇ g'a. Hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ a loˍ ceh hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ceh hk'a peu-eˬ te g'a ve yoˬ. A taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ chi maˇ cawˬ. Yawˇ ve mehˆ awˬ hk'aw hk'a yuˬ chehˇ ve, yawˇ sha ha lehˬ ve, yawˇ piˇ laˇ chehˇ. Yawˇ sha ha lehˬ ve, yawˇ piˇ laˇ chehˇ.